one, I will revoke Joe Biden's cruel policies on so-called gender-affirming care. Ridiculous. A process that includes giving kids puberty blockers, mutating their physical appearance, and ultimately performing surgery on minor children. Can you believe this? I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age. I will then ask Congress to permanently stop federal taxpayer dollars from being used to promote or pay for these procedures and pass a law prohibiting child sexual mutilation in all 50 states. It'll go very quickly. I will declare that any hospital or healthcare provider that participates in the chemical or physical mutilation of minor Hello guys, hi people, welcome back again to Facebook page, our YouTube channel, guys. If today na your first time you dey come across my Flourish TV show, don't forget to subscribe to this YouTube channel. As you do so, God bless you. My people, wonder shall never end. Hey, the worst has happened. Wetin people want make e no happen before, e don finally happen o. See, Donald Trump don finally scatter the table wey we dey suffer dey manage since. See, chai, you know, sometimes you just feel happy when you see good thing dey come your country. You get it? This one now na wetin dey happen for America right now. Many of una know say Donald Trump just win, right? So right now, e dey come let us know now say anything wey make am enter that seat, anything wey make am dey give that mandate gba. E say automatically all those cross-dresser people, all those small pikin wey dem go born go be girl, dem go come carry am go hospital, dem go turn am to man. Those one need to stop. Every, like, chai, this one sweet me o. On a serious note, una know so, because e don too much. Ah! Go America, you go come see when teacher go dey tell pikin say man and man dey do something like this, woman and woman dey do something like this. Woman go come dey behave like man, man go come dey behave like woman. E be don too much. Wetin? So I go like make una watch this video very well. Make una just watch am finish and hear wetin even the one wey VDM talk for this very video. Una know say normally VDM wey Donald Trump win post am because he talk about am say he wan make this man win since, because na this man go fit change these things wey we don dey cry for. Finally, it's here. So make una just watch the video and then we dey come back. Watch. On day one, I will revoke Joe Biden's cruel policies on so-called gender-affirming care. Ridiculous. A process that includes giving kids puberty blockers, mutating their physical appearance, and ultimately performing surgery on minor children. Can you believe this? I will sign a new executive order instructing every federal agency to cease all programs that promote the concept of sex and gender transition at any age. I will then ask Congress to permanently stop federal taxpayer dollars from being used to promote or pay for these procedures and pass a law prohibiting child sexual mutilation in all 50 states. It'll go very quickly. I will declare that any hospital or healthcare provider that participates in the chemical or physical mutilation of minor youth. Here's my plan. Donald Trump. God, Donald Trump. You people don't understand why I'm excited. But imagine how bad this world has become and what we are seeing as normal in this world. Imagine giving children puberty blockers. Puberty is a stage in one's life when the reproductive system begins to function. But you started giving, you approved that they can now give children puberty blockers. Do you know how crazy it is? Can you imagine? A girl, a young girl will stop seeing her period because the parents are saying that this girl is not meant to be a girl, that they wanted a boy. So the doctor will give the child a puberty blocker so that the child will stop seeing the appearance that is meant to make the child be like a girl. The child will no longer be like a girl, it will be like a man. So the child will no longer grow breasts. They've given her puberty blockers. Breasts will not come out again. Can you just imagine how crazy this is? Under Joe Biden and Kamala Harris, and people still wanted Kamala Harris to be president. I'm like, what is going on? Do you know how well these people ruin and they turn the world upside down? They turn the world upside down. You are teaching homosexuality to children, that it's okay for a boy of 7 years to be kissing another boy of 7 years. Can you just imagine? You are putting it in their cartoons, you are forcing it and putting it and making it look as if it's normal. How did they give birth to you if it was normal? How did your parents give birth to you? Bringing drag to children classes to teach them how to be drag queens and whatnot. Thank you, Donald Trump. Thank you. I'm telling you. The craziest part is that they didn't stop there. They were trying to force it around the whole world. Telling Africans that they were telling some African countries that they will not aid them again, they will not support them if they don't allow homosexuality in their country, LGBTQ. Blah, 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 blah. Thank you, Donald Trump. The next thing now will move straight. The part I like is that it will create an avenue and it will support whoever wants to sue any doctor. Any doctor that carried out any operation on you before and you didn't like it, you sue them, make money of them. The next one that you will do now, I know, is the war between Ukraine and Russia. That war, it has claimed a lot of life. It has put the world, it has caused a very great imbalance around this world. They should stop that war. Then go to Israel. You see, this is why me, I wanted him. Our interests align. So Kamala, Joe Biden, Obama. Now Obama kuku bring the nonsense. For go Donald Trump. I would rather a racist Donald Trump than any other, a racist Donald Trump with sense and morals than any other person that is not racist ever. Go Donald Trump. So guys, I hope una don watch the video, right? But for me, I like it o. 100% support, because at the end of the day, something wey e be say e don spoil this world now. Today, now all of us dey cry, oh, man and man don dey knack, woman and woman don dey. See, imagine parents come dey tell pikin say, oh, this one, this is how it's supposed to be, which is they know fully well say no be so. And those children, they got to put it, even if they no agree, they got to put it for them in the cartoon, for them to watch it, so that they will come and be saying, oh, this is true. So they come be wash all these children brain. They start to dey do all those things, which is no nice. Right now, I dey feel for all those people wey e don already change their body since for that America there. How una go feel now? How e go touch all of una? Shebi una see say that thing wey God give una, God create una. The way they create una come this world, una come decide to change it, come decide to live the life, because the world say one president go just enter, they go just spoil everywhere, go just spoil everything. Donald Trump enter, na people dey cry. Why una dey cry? Because una know the damages wey una don cause for a lot of people, right? So Donald Trump, God go bless you. And for this one, wey you just start, God na e go bless you, because the whole thing be don tire everybody. We no know where the world come dey go. At least for now, na wey dey there now go don. I know many of them dey vex, so yeah, they dey vex say why Donald Trump go enter the seat again. E shock them. So God don already ordain am already. So una no go fit change anything. Yeah. So guys, thank you all so much for being here. Don't forget to like this video, share, drop your comment under this comment section. What do you guys think? Let me know. See you guys in our next update. Please subscribe to this channel and share this video. Bye.